Fi di Rhyn Fleming a dwi'n dod o Adeiladwaith. Nes I glywed trwy Academi Adra, trwy Facebook a ffrindiau sydd wedi gwneud y cwrs yn barod. Nath un o ffrindiau fi gael apprentice plastro trwy Adra tua 2 flynedd yn dol, a wedyn nath o suggestio fi fynd a gwneud ar ôl o. Ar ôl wneud 2 wsos o gwrs a wedyn gallu gael paid work placement wedyn a wedyn illa os da chi'n gwneud yn iawn gael swydd ar y diwedd. Y broses gyntaf oedd gael phone call gyda Ceri yn gofyn os dwi eisiau mynd lawr I tŷ Gwyrfau I wneud 2 wsos o cwrsia a wedyn ar ôl hynny oedden ni'n gael o'na 3 neu 4 yn cael ei ddewis am paid work placement ar y diwedd. Y cyrsia oedd y Brace of Wheels, First Aid, Pasma Tower. Oedden nhw'n esbonio'r pethau'n rili da a dysgu chdi amdan beth am y cwrs. Y cam nesaf oedd hynna oedd cael mynd I site am wsos a wedyn ar ôl hynny oedden nhw'n mynd am interview I weld os o'na paid work placement ar gael. Ges I gael ei ddewis I fynd I site OBR yn Llanber 5 munud o drive a dwi'n dreifio fyd, so oedd o'n handi. Oedd o'n gret a pob croesawu mi'n rili da a ia, nes I jyst gael ymlaen efo'r hogiau rili da a just get stuck in basically. Nes I ddechrau fo joinars am dipyn a wedyn o'n I jyst yn fatha symud few pethau, nes I osod landeri a just helpu allan am y few misoedd gyntaf wedyn pan oedd y groundworks dechrau wedyn nes I ddechrau mynd mewn i'r groundworks a ers hynna dwi wedi sticio a cer ymlaen. O'n I eisiau fod yn electrician yn dechrau, dwi wedi bod yn sbio mwy ar y site ac yn meddwl, na, dwi'n ddim yn gyr. Mynd ymlaen, so yn sticio groundworks, gael y ticedi I gyd a jyst mynd amdani. Os mae yna rhywun yn meddwl mynd am Academi Adra, so dwi'n definitely'n suggestio fo am bod mae'r cymorth da chi'n gael gyda gwaith Gwynedd a Academi a pob arall, mae'n gret, so ewch amdani. Dwi eisiau diolch I pawb sydd wedi cefnogi fi trwy'n I gyd fydd Ceri o Academi Adra, Vanessa gwaith Gwynedd a James a pawb arall sydd wedi bod ar y site I helpu fi.